Dokumentatsiyasını yapmaq içün 2004-ten yürmege başladım artından. Bir üç yıl qış-yaz yerini almaq içün artından yürdim. Raygosadministratsiya bek qıynadı. Bu yer almaq içün men o vaqıtta Verhovna Rada edi, Verhovna Radanıñ priyomlarında oldım, Sovet ministrlikte de oldım. Bu yer ministrligi bar edi, Golub edi ministr, anda da qaç kere bardıq, no, yazıp dokumentler, obraşatsiya etip. No, Allanıñ yardımınen bir eki yıldan soñ yer berildi. Soñ yerini alğandan soñ bir yıldan ziyade dokumentatsiyasını yapmağa ketti. Bu cami bizim esas, yani işimiz olğanını ve Allahu Tealânıñ razılığını qazanmaq içün eñ yahşı yolu bu Quranı Kerimni ögrenmek, Allahu Tealânıñ sözüni ögrenmek. Ve Peyğamberimiz Muhammad salâllahu aleyhi ve selâm bir hadis-i şerifinde dey ki, Siziñ arañızdan eñ hayırlıñız Qurannı ögrengen ve ögretkendir. Yani onıñ içün añlaymız ki, biz Quranı Kerimni ögrensek, birinciden Allahu Tealânıñ kelâmını ögrenecekmiz ve oña köre öz ayatımıznı qurıp, oña köre yaşaycaqmız. У нас в селе не было мечети долгое время. С появлением мечети в Софиевке очень большое количество мусульман начало посещать нашу мечеть. К нам даже приходят и путники, которые проезжают мимо.